Eseia pennod 7 ac adnod 14. Isaiah 7 and verse 14. Wele, am hynny yr arglwydd ei hun a ddyru I chwi arwydd. Wele, morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a elw ei unwyf Emmanuel. Dros yr wythnosau diwethaf, ni wedi bod yn edrych gyda'n gilydd ar adnodau sydd yn y Meseia gan Handel. Yr adnodau o ran 1, gan bod ni wedi bod yn gwneud hynny, ni'n meddwl bydde fe'n dda I ni barhau o leia tan Nadolig, falle awn ni ddim mlaen yn mellach na ran 1. Bydde hynny'n buddiol, cofiwch chi, ond nawn ni just stopio ar ddydd Nadolig. Ac mae'r geiriau hyn yn dilyn yr rhai roedden ni'n edrych arnyn nhw yr wythnos diwethaf. Ac mae'r geiriau hyn yn enwog ac yn adnabyddus, hyd yn oed os ydych chi ddim yn gyfarwydd â'r Meseia, chi siŵr o fod wedi clywed y geiriau hyn. Maen nhw'n un o'r proffwydoliaethau mwyaf enwog yn y Beibl I gyd. Mae'n un o'r proffwydoliaethau mwyaf amlwg. Mae'n broffwydoliaeth hynod iawn. Pan wy'n dweud proffwydoliaeth, wy'n golygu y gair yn yr ystyr cyfyng. Rhagfynegiad dyfodol. So yn Saesneg byddwn ni'n dweud forthtelling. Ynddo fe, mae yna foretelling. Mae yna rhagfynegu y dyfodol. Ac mae'n sefyll mas yn yr proffwydoliaethau hyn. Does neb yn hanes y byd sydd wedi cael ei broffwydo amdano fe yn yr ystyr hyn o rhagfynegu amdano fe fel Iesu Grist. Neb. Mae yna gymaint o rhagfynegiadau amdano fe yn yr Hen Testament. Ni wedi canu gyda'n gilydd. Dar fi Moses a'r proffwydi ddweud amdano. Cyn ei ddod, mae yna gymaint ohonyn nhw, y rhagfynegiadau hyn. Mae yna gymaint am ei eni, am ei fywyd, am ei farwolaeth. A ddaeth yn wir. Does dim llawer o bobl allwch chi ddweud amdanyn nhw'n hanes bod nhw wedi cael eu rhagfynegu. Mae yna rai, a maen nhw gyd yn y Beibl, achos does neb arall yn gallu rhagfynegu. Ond mae yna rai eraill cymeriadau, Ioan Fydyddiwr, ni wedi gweld eisoes yn cael ei rhagfynegu. Mae Cilys yn un arall, yn Eseia. Mae Eseia yn edrych ymlaen ac yn sôn am y dyn yn Cilys. Bydd neb wedi clywed am Cilys, ond fe ddaeth Cilys blynyddoedd ar ôl hynny. Pan byddwn ni'n edrych ar Daniel gyda'n gilydd, falle mae rai o'ch chi'n cofio proffwydoliaeth Daniel. Oedd e'n proffwyd yn edrych ymlaen ac oedd e'n gallu gweld bod pobl yn mynd I ddod, fel Alexander Fawr. Cyn iddo fe ddod, ond mae yna yn y Beibl. Ond mae'r proffwydoliaeth hon yn sefyll mas. Ac mae'r proffwydoliaeth hon, medd adnodd ein testyn, yn cynnwys arwydd. Dyna'n gair pwysig. Y sain, arwydd, sain. Wele, am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyru I chwi arwydd. Dyw sy'n siarad fan hyn, yn adnodd ein testyn, trwy'r proffwyd, ac mae'n dweud
mae'n mynd i roi arwydd. Ac felly, thema ein neges ni bore yma yw arwydd Duw, God's sign. 3 pheth sydd gyda ni wrth i ni fynd trwy'r adnodau gyda'n gilydd. Edrychwn ni gyntaf ar gefndir yr arwydd, wedyn ni'n mynd i edrych ar gynnwys yr arwydd, a wedyn yn drydydd cymhwysiad yr arwydd. So ni bron gyda 3 yn Saesneg hefyd, the context and the content, ond mae rhaid i rhywun feddwl am gair arall am cymhwysiad i fi yn Saesneg, application yn Saesneg, sydd ddim yn dechrau gyda cael. Beth bynnag, rifi, cefndir yr arwydd, the background or the context to the sign. Ble ni yma? Wel, ni yma yn Juda. Ble oedd Juda? Juda oedd y wlad yn ne Israel. Chi'n cofio roedd Israel ar ôl Solomon wedi chwalu, wedi rannu'n ddwy. Israel neu Ephraim yn y gogledd ac yn y de Juda, gwlad fach, lle roedd Jerusalem yn brifddinas fyna iddyn nhw. Juda, ac roedd brenhinoedd gyda Juda. A'r brenin ar hyn o bryd yn Juda yw brenin Ahaz. Ahaz. Peidwch y cymysgu gyda Ahab. Oedd yn y gogledd yn brenin Israel. Fan hyn, y brenin yw Ahaz. Siwd oedd pethau yn Juda yn yr amser hyn? Wel, llwn i ateb hynny trwy ddweud roedd pethau'n anodd arnyn nhw. Roedd pethau'n dywyll yn ddi ar wlad Juda ar yr amser hyn. Chi'n gallu darllen am yr hanes gyda llaw yn 1 Brenhinoedd ac yn 2 Chronicle. Pam roedd pethau'n anodd ac yn dywyll arnyn nhw yn Juda? Wel, yn syml iawn, a oherwydd fod Israel, y wlad yn y gogledd, a Syria, tapyn bach mwy i'r gogledd, wedi dod at ei gilydd ac roedden nhw ymosod ar Juda. So roedden nhw wedi dod fel mewn rhyw gyngrair gyda'i gilydd yn erbyn Judaeth. Wedi gwir, maen nhw wedi dechrau ymosod yn barod ar Jerusalem. Oedd Juda wastad yn ei chanol hi. Os chi'n edrych ar map, chi'n gallu gweld pam. Mae Juda mewn lle roedd yr holl wledydd hyn o gwmpas. Ydych chi'r aifft lawr fan hyn, oedd gyda chi Syria, Israel, a rai bach o gwmpas. A wedyn, ar ben hyn i gyd, roedd y superpower ar y pryd yn dechrau dod a Syria. Nhw oedd y bwgan mawr, nhw oedd y cwmwl ddi oedd yn dod. Gwlad Assyria, neu Ymerodraeth Assyria. Ac mae Israel a Syria gyda'i gilydd yn dechrau ymosod ar Juda. Nawr, does dim syniad gyda ni am hyn oes e. Chi bod, ni'n clywed hyn yn ei meddwl rhywbeth. Dyn golygu dim i ni. Ond fydde fe, achos ni'n gweld pethau hyn yn digwydd, sut brofiad yw hynny? Wel, ni'n meddwl am Ukraine, yn unig. Chybod, pan mae wlad ar bwys chi yn dechrau mosod arna chi. Wel, fel yna oedd e i Juda. So, siwt o'n nhw'n teimlo? Ofni. Ni'n gweld hynny, roedd Duw yn dweud yn dweud yn yr adnod 2, ac yr oedd ei galon efau bobl wedi cynhyrfu fel prenau coedwig yn ysgwyd o flaen y gwynt. Roedd y bobl yn petrified. Ofni Syria ac Israel. Y bobl a'r brenin. Ond mae Duw yn danfon i broffwyd Eseia at y brenin. A mae'r brenin wrth cronfa ddŵr ar y pryd. Siwr o fod yn paratoi, so mae'n neud siŵr fod digon o ddŵr yna i gadw i bobl yn saff. A mae Eseia yn dod at y fe wrth y cronfa ddŵr. Mae gen i neges i ti oddi wrth Duw. Mae Duw yn dweud wrth y ti, paid ag ofni. Paid ag ofni y brenhinoedd hyn sydd yn dod o Syria ag Israel. Dyn nhw ddim yn ei llwyddo. Dwi'n sylwi'r geiriau yna o Duw yn defnyddio yn adnod 4.
Paid a diga loni o achos y ddau stwmp hyn o bentewydion myglyd. Paid a poeni amdanyn nhw, medd Duw, wrth y brenin. Maen nhw'n mynd i ddod i ddim byd. Maen nhw'n mynd i fod fel tân sy'n just yn mynd mas. Fel yna. Sdim rhaid ti ganllwynio. Sdim rhaid ti meddwl am rhywbeth. Just ymddiried. Na gyd, just ymddiried. A bydd Duw yn disgwyl ar ôl. A wedyn mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Mae Duw yn dweud wrth y brenin, trwy'r proffwyd, gofyn am arwydd. Ask for a sign. Gofyn am arwydd. Unrhyw beth ti moyn. I lawr i Sio, lawr fyna yn y dymder, neu fyny yn uchel yn y nefoedd. Unrhyw beth ti moyn. Gofna i Dduw i wneud ei ti. Fel arwydd. Fel arwydd i ti wybod fod Duw yn dweud y gwir. Fel arwydd i ti i wybod bod Duw na mewn gwirionedd. Come on, meddwl am arwydd. Unrhyw beth ti moyn. Lan fyna yn yr awyr. A bydd Duw yn darparu. Neu os ti moyn i'r ddeir grynu lawr fyna yn y dymder. Gofna nawr o ddi wrth Dduw. Bydd Duw yn rhoi ei ti. Gofyn. You name it. Blank check i'r brenin. Beth yw hyn? Gras Duw. Duw yn cynnig helpu'r brenin. Oedd yn wan i ffydd. So mae'n mynd i helpu. Mae pethau'n tyff ar y ti Ahaz. Gofyn am help. Gofyn am arwydd. Neu roi arwydd i ti. Cynnig helpu ffydd ydi. Ymateb Ahaz. Ahaz's response. Ni fyna. Na. Dwi ddim mynd i. Na! Dim diolch. Dim diolch. Na, dim diolch. A wedyn mae'n dweud, dwi ddim moyn temtio Duw. Y Duw yn ei ras. Yn cynnig arwydd i'r dyn yma. Cynnig helpu. Mae mewn trwbl. Israel a Syria yn cnocio ar y drws. Gofyn am arwydd. No. No. Pam? Pam yn y byd bys yn dweud na? Wel, chi'n gweld, oedd e wedi penderfynu'n barod. Oedd e wedi penderfynu'n barod beth oedd e wedi wneud. Oedd cynllun gwell gyda ge. Oedd e'n mynd i ofyn i Assyria. Gofyn fe'n dweud am Assyria. Nhw oedd y superpower yn dechrau dod. Oedd e'n mynd i dalu nhw i ddod. Cynllun da dy fe. Talu nhw Assyria. A maen nhw'n gallu mynd yn erbyn Israel a Assyria. A cael gwared nhw. Ac felly mae'n mynd i ofyn i Assyria. I helpu. A mae hynna'n well. Neu Ahaz. Na ffordd Duw. Fod Duw wedi ymostwng i gynnig helpu ac hyd yn oed cynnig arwydd iddo fe. Mae dyn yn dweud na. Mae gen I ffordd fy hun. I'll do it my way. Dim diddordeb. Styfnigrwydd. Pechod. Angrediniaeth. Rhagfar. Popeth gyda'r dyn yma. Oes. Dim angen Duw arna I. Diolch yn fawr. Ac felly mae'n gwrthod. He refuses God's sign. Felly dyna pwynt cyntaf. Cefndir i'r arwydd. Yn ail. Cynnwys yr arwydd. Mae Ahaz yn gwrthod fel ni wedi gweld. Mae Duw nawr yn ymateb. God responds. Verse 12. Ond Ahaz a ddywedodd ni ofyn ac ni themtiodd yr arglwydd. Dychmygu siom Eseia. Eseia wedi mynd fyna i'r pwll I gwrdd â'r brenin. A dweud wrtho fe, Ahaz, mae Duw'n gofyn ti.
i am arwydd. A mae'r brenin yma, brenin gofiwch, brenin Juda, brenin pobl ddiw, yn dweud no. Ydych mygu siom ar wyneb Eseia. Oedd e ddim yn syni, cofiwch chi, oedd e'n meddwl, oedd e'n nabod y brenin. Ond dal, siom ar wyneb y fath ras, bod y brenin yn dweud na. Ac felly mae Eseia yn mynd ymlaen, ac yn dweud hyn. Gwrandewch yr awr hon, ti Dafydd. Ti frenin, granda arna i. A ti Dafydd. Dwi'n moyn i chi rando arna i nawr. A rhywbeth pwysig gen i ddweud wrth y ti. A'i peth bach yw e, dy fod ti'n trethu pobl. Trethu amynedd pobl. Pa bobl? Wel, fi'n cymryd taw pobl ddiw a'r proffwydi. Ahaz y brenin. Ydy hwnna'n beth bach i ti? Wyt ti'n trethu yn amynedd ni gyda'r fath ymateb? Wyt ti'n trethu amynedd Duw gyda'r fath ymateb? Ydy hwnna'n beth bach i ti? Ydy hwnna'n beth bach i ti fod Duw yn gwrthod gras i ti ac i ti'n dweud na? Ydy hwnna'n beth bach i ti fod Duw yn cynnig helpu ti ac i ti'n dweud na? Ydy hwnna'n beth bach i ti fod Duw yn gofyn ti weddio ac i ti'n dweud na? Ydy hwnna'n beth bach i ti fod Duw yn gofyn i ti ddarllen i aile ac i ti'n dweud na? Wi ddim mynd i. Mae pethau eraill gen i wneud. Pethau bwysicach gen i. Pethau mwy gwerthfawr. Ydy hynny'n beth bach bod ti yn i anwybyddu fel hyn? Adnod 14. Dyma adnod ein testyn. Am hynny. Therefore. Am hynny, brenin. Achos ti fel hyn. Achos beth ti wedi wneud. Achos bod ti wedi gwrthod cynnig grasbon Duw am arwydd. Wele. Am hynny yr arglwydd ei hun a ddyru chwi arwydd. Mae Duw yn mynd i roi arwydd. I ti wedi gwrthod arwydd. Mae wedi gofyn i ti roi unrhyw beth. Blank check. Ond ti wedi dweud na. Felly mae Duw yn mynd i roi arwydd. Arwydd ei hun. I ti. Ac i di. Dafydd. Wele. Pryd bynnag mae'n gael wele yn troi lan y Beibl, mae rhywbeth pwysig yn nhw. Behold. Wele. Sgwylwch ar hyn. Wele. Wele. Morwyn a fydd beichiog. Morwyn yn dweud merch ifanc yn y fersiwn hyn. Ond mae gair yn golygu merch dibriod sydd heb cael cyfathrach rhywiol gyda dyn. Wirif, virgin, dyna ystyr y gair. Dyma'r arwydd. Mae yna wirif yn mynd i fod. A fydd hi beichiog. Beichiog sut mae gwirif yn gallu fod yn beichiog. Ond mae Duw yn gallu gwneud. Mae'n arwydd. Mae'n oriwch naturiol. Mae Duw mae'n dangos rhywbeth mawr i ti. A dyma'r peth mawr. Fe fydd gwirif yn beichiogi. Ac fe fydd hi'n cael babi. Mab. Gwerth. Gwerth. Mae Duw yn mynd i roi'r gwerth yma. Ti wedi cael cynnig. Nawr cynnig Duw. Mae menyw yn mynd i gael babi sydd yn forwy. Ac mae'n mynd i alw'r babi. Emmanuel. Beth yw ystyr Emmanuel? Dyn ni'n gwybod. Duw. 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 Gyda ni. Fydd Duw gyda ni yn y babi yma. Fe fydd Duw
yn dod yn y babi yma. Morwyn yn cael beichiogi, a bydd y babi yn dduw gyda ni. Felly dyna'r arwydd, cynnwys yr arwydd. Cefndir a'r cynnwys, a nawr yn drydydd ac yn olaf, ac yn fwyaf pwysig i ni, cymhwysiad, the application. Beth yw hyn i ni? Hynny bron yn cyrraedd a chi wedi gwrando yn asted, a i chi'n dweud, roedd yn 2700 mlynedd yn ôl. Beth yn y byd yw hyn i ni? Mae'n sawl peth ffrindiau allan ni gymryd mas o'r benod fel cymhwysiad. Sawl peth. A mae rhaid i fi jyst cyfyngu yn yr amser sydd ar ôl i y peth yma, yr arwydd yma, yr arwydd i Ahaz. Oedd e wedi gwrthod gofyn am arwydd, bod Duw wedi cynnig iddo fe. Ac felly mae Duw ei hun yn rhoi arwydd iddo fe. Bydd Morwyn yn cael babi. Gwyryf yn cael babi. A trwy'r babi yna, bydd Duw gyda ni. Eisiau ateb y cwestiwn hyn, ffrindiau. Pryd roedd hyn wedi digwydd? Pryd oedd y Morwyn yma wedi cael babi? 700 mlynedd ar ôl hyn. Ble? Nazareth, yn y gogledd. Pwy oedd y Morwyn? Mae. Daeth angel ati, a dweud wrthi, mae, per y gofni, ti'n mynd i gael babi. Mae hi'n dweud, siwt, oedd ddim wedi nabod enw dyn, oedd beth wedi cael cyfathrach gyda dyn. Sut all hyn digwydd? Sut lle i gael babi? Mae'r ysbryd glân yn mynd i ddod yn y ti. Ac fe fydd e'n cenhedlu, fe fydd e'n creu babi tu fewn. Ac fe fydd e'n gwarchod ti. Ac fydd y peth sydd yn cael ei enw gyda ti yn sanctaidd. Fe fydd e'n mab Duw. Ac felly mae Matthew yn cymhwyso ac yn dyfynnu y geiriau hyn am Iesu Grist. Yn Iesu Grist y cyflawnwyd hyn. Fe yw Emmanuel, Duw gyda ni. Nôl at y cymwysiad. Sut oedd hynny yn gallu bod yn arwydd i Ahaz? Oedd yn byw 700 mlynedd cyn. Mae rai pobl â phroblem gyda hyn. Mae Duw yn cynnig arwydd efo, ffain. Ond mae'r Morwyn yn mynd i fod, a mae hi'n 700 mlynedd i ffwrdd. Wel, doedd Ahaz ddim yn mynd i weld hynny, oedd e? Oedd mae'n clywed am y peth, ond dyw e ddim yn gweld hynny. Wel, ffrindiau, yr ateb i hwnna yw hyn. Chi'n meddwl bod wedi gwneud gweniaeth? Chi'n meddwl bod wedi gwneud gweniaeth i Ahaz? Petai hi wedi gweld hyn? Dwi ddim meddwl bod wedi gwneud dim gweniaeth. Petai hi wedi gweld Mair a gweld y babi chwaith. Oedd e wedi penderfynu'n barod yna. Oedd dim byd o'ch chi'n gallu cynnig i'r dyn yma. Oedd e wedi penderfynu'n barod. Oedd dim eisiau Duw arno fe, a na fe. Oedd dim pwynt iddo fe weld yr arwydd. Dwi ddim yn credu fod Duw yn cynnig yr arwydd jyst i Ahaz. Oedd e'n gweld e, ond y bobl eraill, y tŷ Ddafydd, yn wedig y ffyddloniaid, oedd yn disgwyl. Iddyn nhw roedd yr arwydd yma yn bwysig ac yn real. Nôl at y cymwysiad i ni. Beth yw hyn i ni, ffrindiau? Wel, gaeth dweud wrthych chi, cyn bod ni'n dod i ben. Mae'n arwydd i ni y bore yma. Dyna'r cymwysiad. Mae'n arwydd i ni y bore yma yn resolfen. Bod Mair wedi cael beichiogi ac wedi cael bachgen. Ac Emmanuel oedd e.
Beth yw arwydd? What's the sign? Wel, arwydd yw rhywbeth i helpu ni i gredu. I gredu fod yn y Dduw. I gredu fod e'n dweud y gwir. I gredu fod a mae'n helpu ni. Felly mae Duw yn rhoi arwyddion. Mae'n syndod wrth i fi baratoi mynd trwy'r Beibl am arwyddion. A mae'n syndod faint o weithiau mae Duw yn rhoi arwyddion i bobl. Ni'n gallu meddwl am bobl eraill sydd yn gofyn am arwyddion. Gideon, oedd e'n stryglan, a mae'n gofyn am arwydd. Mae Duw yn rhoi arwydd iddo fe. Hezekiah, oedd e'n stryglan, Duw yn rhoi arwydd iddo fe. Duw yn rhoi arwyddion i bobl adeg yr Exodus. Byddai'n rhoi arwyddion i chi, i helpu chi. Pan dath Iesu Grist i'r byd, beth nath e? Arwyddion, y gwirthiau. Dyna beth mae Ioan yn galw nhw. Helpu bobl i gredu. I ni'n stryglo weithiau. Mae Duw moyn i ni gredu. Oedd e moyn i as i gredu. Ac felly mae'n cynnig arwydd. Mae arwyddion i ni. Beth yw bedydd a swper yr arglwydd, sacramentau, beth yw nhw? Wel, pethau sydd yn helpu ni i weld ac yn arwyddion i ni. I helpu ni gyda'n ffydd ni. I ni wan yn ffydd. Mae eisiau help, mae eisiau arwyddion. Mae Duw yn cynnig yr arwyddion yma i ni. Pam ydyn ni'n credu, ffrindiau? Ni sydd yn credu y bore yma. Pam ydyn ni'n credu? Pam ydyn ni wedi rhoi ein holl ymddiriedau yn niw? Wel, oherwydd mae'n resymol i ni wneud hynny. Chi'n gweld, dyn ni ddim yn wneud hynny achos i ni, fel mae popeth yn ddall. It's not blind faith. Ond mae'n resymol i ni wneud hynny. Mae yna dystiolaeth i ni i gredu. Mae yna arwyddion sydd yn help i ni. Chybod pan i chi ar yr hewl, chi'n cael arwydd, chi'n mynd i rhywle, a wedyn chi'n gweld arwydd. Reit, mae hwnna'n helpu fi. Mi'n gwybod bod fi ar y trywydd iawn. It's a sign. A chi'n falch i weld e. Mi'n agosau. A mae Duw yn cynnig arwyddion i ni hefyd, i helpu ni. Beth yw'r arwyddion yma? Wel, un o'r arwyddion mwyaf i ni. Hwn, y Beibl. Dyma chi arwydd ydi wrth Dduw. Y llyfr ryfedd yma. Pam yn ni'n credu? Achos y Beibl yma, achos y llyfr yma. 40 awduron gwahanol wedi sgrifennu dros 1000 o flynyddoedd, a maen nhw gyd yn cytuno. Does dim camsyniadau yma, does dim anghysondebau yma. Mae pobl wedi trio, cofiwch chi, ond maen nhw wedi methu. Mae'r Beibl yma yn wir. Mae wedi newid bywyd bobl. Sut ydyn ni'n gallu esbonio hynny? Mae'n air Duw. Mae'n arwydd oddi wrth Dduw. Mae mor werthfawr i ni. Beth arall? Person Iesu Grist. Person yn dath i'r byd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ni'n gallu darllen am ei fywyd e. Ni'n gallu darllen am ei eiriau e. Mae'n dystiolaeth i ni. Mae'n arwydd i ni. Bod pethau hyn yn wir. Mae yna Dduw. Ffordd arall i chi'n gallu esbonio. Pwy yw e? Does neb wedi wneud y lan. Gallai neb wneud y lan. Mae wedi effeithio ar bywydau pobl. Sut ydyn ni'n esbonio hwnna? Deioni. Chybod beth lle pobl ddweud wrthyn ni? Dych chi ddim yn credu yn y geni gwerthio, ydych chi? Surely. Siwr ti ddim yn 2025 a ti dal yn credu yn y geni gwerthiol? Bod Mair ddim wedi cael rhyw a cael babi, come on now. Ddim yn really credu hynny. I ti? Ydyn, ni'n credu hynny. Mae'n arwydd hefyd. Mae'n helpu ni. Mae Matthew yn dweud hynny. Mae Luc yn dweud hynny. A mae'n gyson gyda'r person i ni'n darllen amdano fe yn yr Efengylau. Rhywun un tro wedi gofyn i Cristion. Cwestiwn hyn. Petai babi yn cael ei eni mewn ysbyty leol heddi, gan i ddweud yn Treforys, a rhywun yn honni fod y ferch yna wedi cael geredigaeth bod y babi wedi cael ei geni'n wirthiol. Nawr, byddech ti'n credu hynny, medd y person hyn oedd yn gofyn i'r Cristion. Come on now, petai rhywun yn honni hynny,
fysa ti wir yn credu. A dyma'r ateb gan y Cristion yn dyn ôl. Wel, petai'r babi yn tyfu i fyw fel Iesu Grist, fe fyddwn ni yn. Yna'r pwynt yn y fe. Chi'n gwybod? Mae'n arwydd. I ni, fe dyfodd e a byw bywyd glân. Dweud y pethau nath e. Mae'n helpu'n ffydd ni, yr arwyddion hyn. Ydy e'n arwydd i chi y bore yma, ffrindiau? Ydy e'n help i chi y bore yma i glywed hyn? Neu chi fel aas y bore yma? Chi wedi gwneud eich meddwl yn barod? Chi wedi cael eich meddwl yn barod? Dyna fel oedd e, na, mae gen i cynllun gwell. A ddim moyn hyn. Wel, os dim ots faint o arwyddion gewch chi, fe fyddwch chi ddim yn credu. Os dim ots hyd yn oed os bydd rhywun o'n meirw'n godi, byddwch chi ddim yn credu. Chi'n cofio Iesu Grist yn dweud yn ei stori am Lazarus a'r dyn cyfoethog. Y dyn cyfoethog yn marw ac yn dweud wrth Abraham, danfon rhywun o'r meirw nôl at y mrodyr i rybyddio nhw. A mae Abraham yn dweud, pet codau un o'r meirw, byddwn nhw ddim yn credu. Does dim at faint o arwyddion bydd rhaid chi'n cael, chi ddim yn mynd i gredu. Chi'n cofio pobl adeg Iesu Grist? Show us a sign, dangos arwydd i ni, dangos arwydd i nhw. Hwnnw wedi gweld gymaint o arwyddion. Pa arwydd ych chi moyn? A mae Iesu Grist yn gofio dweud wrthyn nhw, oedd ddim yn mynd i roi arwydd i chi. Does dim pwynt. Ydyn ni fel yna, ffrindiau? Neu ydyn ni'n edrych ar arwyddion hyn i gyd? Fel y ffaith bod na wirif blynyddoedd yn ôl wedi dod yn feichiog. Ond na fachgen bach wedi cael ei geni iddi mewn stafel. Ac fe dyfodd e, a fi a fyw yn dda fel neb arall, ac gwneud gwirthiau fel neb arall. A fe ddiwedodd y pethau fel neb arall, os neb wedi dweud fel erioed. A fe a farw ar groes, yn gwneud rhywbeth ar y groes, os neb erioed wedi wneud. Ac fe atgyfododd e o'r bedd ar y trydydd dydd. Ac mae heddi yn fyw. Os ych chi ddim yn ei gredu hynny, ffrindiau, os yw hynny ddim yn arwydd i chi, beth sydd? Mae'n ddigon i ni. Mae'n arwydd i ni y bore yma. Byddai ni gyd felly i roi ein hymddiriadaeth yna fe, i bwyso, nid ar beth i ni'n neud, ond ar beth nath e, ar hyn mae e'n cynnig i ni. Amen.